douc waac nyei jauv oc. Siang-cingx ziepc caauv hnyangx, 5 hlaax 15, ih hnoi yie duqv gorngv deix waac buangh taux mbuo deic-bung lungh ndiev mienh, Janx-Lauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, Yietc-Guoqv deic-bung, Zong-Guoqv, Wietc^naam deic-bung, Ga'ndaah, Wangc Seix deic-bung, Ziouh deic-bung oc, nduov zungv 12 bung oc, nduov zungv 12 fingx mienh nor, norm guoqv muangx deix gorn-baengx oc. Naaiv da'yietv dauh naaiv se Taiv Yie, dauh naaiv se Dien Lai Fuc. Taiv Yie nyei, Taiv Yie, Taiv Siangx, dauh Dien Lai Fuc. Se daaih Taiv Siangx, wuov Lungh Zaangc se diex, Lungh Daaix se diex. Yie daaih Fam Gorx Dorc mbuo zungv heuc yie tengx douc waac naaiv koiv maa, ndaaih maa nyei buonc zaangc waac oc. Naaiv koiv maa, ndaaih maa nyei buonc waac, ninh gorngv heuc mbuo 12 fingx nyei mienh fu'jueiv dongh faix deix mv yiemc naaiv, heuc mv zuqc zunv zuqc doqc ndoqv, mv dungx daaih doqc buov, mv dungx daaih congx buonv, mv dungx daaih diex mienh doqc, faix mv yiemc naaiv zuqc bun mbuo longc duqv mbatc nyanc hnangv. Ei gouv mingh liuz nqa'haav hingv fu'jueiv buonc deix guai. Fu'jueiv maaih baengc maiv norm loz-hnoi wuov, hoz daaih pangx daaih wuov maaih baengc camv buonc nor oc. Zuqc doqc ndaaih maa koiv maa mbuo liuz daaih tongx nyiemc mbuo tengx mbuo duqv fu'jueiv ziouc daaih guai oc. Jiex daaih mbuo mienh maaih jaax-zinh nyei naaiv lungh ndiev seix zaangc mbuo mienh mv norm iu naaiv, ih baav paan norm iu, paan duqv ih norm iu naaiv, nor maaih jaax-zinh naaiv weic nyungc mbuo Taiv Yie naaiv ninh mbuo zoux naaiv, gorngv duqv gorngv mienh horpc zoux fin-saeng zoux naaiv zinh zeiv naaiv mbuo Iu-Mienh zoux. Yiem diuh daaih zaangc naaiv zinh zeiv mbuo zoux zinh zeiv bun ninh mbuo longc mbuo daaih maaih norm jaax-zinh mbuo norm iu daaih jaaix haic nyei oc. Mienh zeiz singx gox fai daaih jaaix haic nyei. Liuz mbuo yangh jeiv nyei buonc naaiv zorngc mienh zoux, zorngc mienh zoux nyaah naaiv mbuo zuqc zaux zorngc mienh longc. Yiemc gen nyei nyaah naaiv mbuo mienh zuqc zoux daaih bun yiemc gen longc aqv. Zorngc mienh taux ndaangc yiemc gen, taux mbuo yiemc gen juangc zinh longc aqv. Ih zanc mbuo yangh gen mbuo caux janx juangc longc. Naaiv ninh waac nduov nor gorngv mbuox mbuo duqv hiuv, mbuo zuqc fingx mienh dauh dauh duqv haiz oc. Naaiv yiemc gen nyei dorngx yaac dongh hnangv mbuo yangh gen nyei dorngx nor, maaih maac poih zoih daaih, maaih maac ga'naaiv nzangh nzangh nyei wuov, lorngh horngc lorngh qangx maaih daaih maaih camv nyei. Mbuo mv maaih norm zinh nor, mbuo mv duqv nyanc dongh hnangv mbuo yangh gen nor la'kouv nyei oc. Mbuo daaih zuqc yiemc gen yaac zuqc maaih zinh nor maaih nyanc nyei. Mbuo mouz mienh nor, mbuo norm iu nor, mbuo haaix dauh zuqc buov zinh, buov zinh zeiv, mbuo daaih maaih zinh longc oc. Mbuo mangc wuov, gorngv maaih nyungc sienx nyungc, maiv nyungc mangc lungh dieh piungc, mbuo mv sienx nor mangc wuov ndoqv daaih ndoqv, jiex-zorng daaih jiex-zorng, mba'hnoi daaih mba'hnoi, hlaax daaih hlaax. Haaix nyungc daaih dongh wuov nyungc, mv haih gorngv haaix nyungc haih benx diuh nyungc wuov, mbuo daaih norm iu daaih, mbuo iu daaih liuz buov zinh zeiv daaih njoux mbuo mienh, mienh maanh daaih buov zinh zeiv bun zienh singx longc oc. Mbuo mv zoux deix wuom naaic, mbuo mv dungx ninh mbuo nyei maengc naaic, mbuo gorngv zoux liuz nor, koiv maa ndaaih maa naaic mv longc hnyouv mbuo nyei, mbuo nyei maengc mbuo zoux waaic mingh nor, duqv fu'jueiv daaih jueiv waaic baamz m'zing mbuov fai congx sic cuotv sic hoic mbuo domh mienh. Se kungx taux mbuo domh mienh daav in daav wangv wuov daaih dongh wuov wuom, liuz waac gorngv zien mbuox mbuo duqv hiuv, bun ziepc fingx duqv haiz oc. Buov biaux naaic, buov zuqc m'zing mbuov mingh mv daic wuov, mbuo duqv nyanc daic wuov, daic daaih maengx go, buov zuqc zaux ninh mbuo nyei zinh ndopv zuqc nzengc, m'zing hnyouv buov, buov puqv nzengc, hnyouv waaic nzengc naaic. Zinh mbuo mingh naaic mbuo benx naaic buov baengc naaic, benx COVID baengc naaic, zeiz benx wuov biomv mun, biomv omx, sin buov faang, sin maaih gaeng, mborngv maaih ndaauh, bun benx zeih bun naaiv benx wuov mun naaic, daaih dongh mbuo zoux bun wuom mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zoux bun daaih zuqc mbuo naaic oc. Ninh waac gorngv mbuox mbuo zuqc hiuv koiv maa ndaaih maa waac gorngv. Ninh mv gorngv mbuo Iu-Mienh 12 fingx mienh norm guoqv se zeiz haiz liuz deix waac naaiv, mbuo ei duqv deix yaac se daaih mbuo ganh tongx nyiemc mbuo ganh, mv ei duqv deix mbuo se wan guangc, yaac mv baac kamv haaix dauh oc. Ei koiv maa ndaaih maa waac gorngv daaih, se daaih ei duqv waac gorngv daaih hnangv, mbuo ei duqv yaac se daaih ei naaiv mienh tauv daaih mbuo tauv njien-youh baengh orn, mbuo mv ei yaac se mv haih baac kamv haaix dauh oc. Yie daaih mbuo, liuz waac gorngv zien waac bun mbuo duqv hiuv liuz hnangv oc. Koiv maa ndaaih maa ninh gorngv loz-hnoi gitv wuov, Mienh mv zoux deix jauv naaic mv maaih dauh benx mv nyungc baengc. Zanc mienh, janx mienh zoux buoqv baengc zoux nyungc jauv daaih benx buoqv baengc camv deix daaih. Hoic mbuo ganh, se gorngv haaix dauh zoux daaih hoic haaix dauh, mbuo ganh zoux daaih hoic mbuo ganh, mbuo ganh mv hnamv longx nor oc. Nduov waac nor gorngv. Jiex daaih hmuangx wuov gorngv gorn nyei baetv gaa mingh liuz maiv setv mueiz waac liuz aqv. Gorngv setv mueiz waac oc, naaiv koiv maa daaih maa nyei waac liuz gorngv heuc mbuo ei jienv ganh hngongx nyei waac zoux, mv dungx zoux cunv zoux doqc ndoqv, mv dungx buov ndoqv, mv dungx buonv ndoqv, mv dungx doqc ndoqv liuz mbuo nyanc ziex aa tengx mbuo nyei, mbuo zoux nzengc jauv nor, mbuo nyei zeiv-buonc nzengc nyei, maiv aa mbuo sin naaiv oc. Koiv maa daaih maa nyei waac ninh gorngv nzengc mbuoqc naaiv heuc mbuo ziex mbuo nyei baengc nor mv zuqc nyanc camv, mv baac hopv nyanc duqv dien mv baac daaih longx nyei. Mbuo mv ei ninh waac jauv, mbuo mv muangx waac corc daaih sic nor, baengc nor mbuo nyanc ndie zaangh jui yaac mv longx, zaangh mbaac mv longx, nyanc hnangv mv longx, nyanc deix mbuo ganh corc daaih nyei baengc nor, daaih mbuo zoux jienv mingh daaih jaiv jienv mbuo sin mingh nyanc mv zuqc ndie nor oc. Nyei waac nduov gorngv daaih mbuoqc naaiv hnangv, mbuo ganh lungh ndiev zuangx zingh lungh ndiev mienh muangx gaax, nduov mv baac gorngv waac-meiv mbuo ganh zuqc hnamv daaih longc hnangv oc, hnamv longx nyei longc, hnamv longx nyei longc, mbuo gorngv zoqc yaac longc camv. Gorngv longx, gorngv mbu'ziex nduov daaih gorngv longx nyei jauv hnangv lorqc, mbuo zoux longx nyei jauv hnangv oc. Gorngv nyei waac nduov gorngv heuc mbuo koiv maa, ndaaih maa nyei waac heuc mbuo zuqc zoux longx deix jauv, zoux longx nor mbuo liuz longx aqv, mbuo mv zoux longx nor hoz nqaang mbuo, ninh mbuo zoux bun mbuo, mbuo baeqc zuqc, mbuo benx baeqc nyanc mv tengx mbuo, hopv ziex aa mv tengx mbuo nor, liuz gorngv mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc goux longx nor. Zuangx zingh lungh ndiev mienh gorx-youz aac, mbuo haiz liuz mv dungx daanh ga'naaiv hngongx oc. Mv gorngv ki, mbuo ki liuz, ki liuz nduqc, ki liuz mbuo gorngv mienv ninh nor, mbuo maiv deix diuc kaux duqv zuqc ninh mbuo, mv tengx mbuo nor oc. Hnangv nor. Jiex daaih naaiv koiv hungh, koiv hungh maa, koiv maa ndaaih maa buangh jienv mbuo gorngv douc waac Ziouv, mbuo yiem naaiv guoqv deic-bung, mv gorngv nor guoqv deic-bung mbuo douc waac mienh bun mbuo diuc diuc longx, mbuo hopv ziex aa nduov tengx mbuo, fuqv-buonc tengx mbuo, mbuo duqv baengh orn siouc yuonh hnangv wuom nor ndaauv, hnangv wuom nor longx, hnangv mbuo nyei maengc nor longx nor oc. Buangh jienv mbuo tengx ganh hungh douc waac yiem mbuo ndiev. Yie mbuo nyei waac heuc ninh tengx douc, mbuo tengx ninh douc cuotv oix daaih zoux liuz duqv gong-daqv longx haic nyei oc. Liuz waac nzengc mbuo naaiv, wuov koiv hungh maa waac nzengc mbuo naaiv oc. Koiv maa daaih maa waac nzengc mbuo naaiv, mbuo zuqc buoz jienv hnamv, zueiz jienv hnamv, hnamv daaih longc, hnamv longx nyei longc oc. Zuqc ziux nyanc camv nyei lorqc, tov guangc nqoi, dongh daaih hnyouv oc. Ganh hungh waac nzengc mbuo naaiv, laengz zingh mbuo za'gengh fingx mienh norm-norm guoqv, mbuo maaih Iu-Mienh maaih jaax-zinh mbuo ndiev, mbuo mv dungx baac zinh zeiv zuqc buov bun wuov koiv maa daaih maa, buov bun lungh zaangc mienv oc.